Республикӕйы ӕрымысыдысты Советон Цӕдисы адӕмон артист, Ирон театры фӕлтӕрджындӕр актертӕй иу, хӕсты ветеран Саламты Къолайы. Йӕ ном ын чи нӕ зоны, ахӕм Ирыстоны нӕ разындзӕн. Бирӕ азты фӕлӕггад кодта Къола ирон аивадӕн ӕмӕ йӕ адӕм дӕр сӕ зӕрдӕтыл уымӕн бахуыдтой. Театрмӕ-иу ӕрмӕст Къолайы фенынмӕ дӕр цыдысты. Йӕ фӕстӕ аивады цы фӕлтӕртӕ баззад ӕмӕ йемӕ-иу сценӕйыл чи куыста, уыдоны та уыцы рӕстӕг нымайынц сӕ царды хуыздӕр хорзӕхыл. Мысӕн изӕрӕй Дзӕдзойты Фатимӕ. Сми кӕныс? Раст уыди дӕ дохтыр. Змистӕ мӕ цӕдис. Куы смӕсты лӕудтӕн згъӕлын байдыдта. Кӕмӕн йӕ фыды фыд хуындис Гӕбыла. Йӕхи фыд Саукуыдз. Йӕхӕдӕг Куыдзӕг. Ӕнусырдӕгӕй фылдӕр сыгъдӕгзӕрдӕйӕ фӕлӕггад кодта ирон театрӕн. Сценӕйы цы фӕлгонцтӕ сарӕзта, уыдонӕй та алкӕцы дӕр уыд хӕдхуыз ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ. Абон 12 декабры Саламты Къолайыл сыххӕст уыдаид 100 азы. Аивады зынгонд архайӕджы курдиатӕн стыр аргъ чи кодта, уыдон ын йӕ ном ӕрымысыдысты, се хсӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Йӕ царды мидӕг афтӕ бакодта, ӕмӕ Стыр Уӕрӕсейы дӕр йӕ ном зыдтой. Ма Хуыцау зӕгъӕд, ахӕм адӕм Ирыстоны фылдӕр куыд уа, ма Ирыстоны ном дӕр, ма Уӕрӕсейы ном дӕр куыд хӕссой, афтӕ мӕ фӕнды, мӕ ӕвӕццӕгӕн, не ппӕты дӕр фӕнды. Ма хъуамӕ мах нӕ царды мидӕг афтӕ бакӕнӕм, цӕмӕй йӕ ном ам театры, Ирыстоны, ма иннӕты нӕмттӕ дӕр, нӕ кӕстӕртӕ, нӕ кӕстӕрты кӕстӕртӕ. Уыцы сӕ нӕмттӕ сын хъуыды кӕной ӕмӕ сӕ зоной. Мысӕн изӕры рӕстӕг зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой ӕмӕ бакастысты Саламты Къола цы спектакльты хъазыд ӕмӕ цы кинонывты архайдта, уыдонӕй скъуыддзӕгтӕм. Зӕгъӕм, Гаглойты Владимиры пьесӕ «Зӕххон хуыцӕуттӕ», йӕ режиссер Бекъойты Розӕ. Ӕрзад бинонтӕ мӕ хӕдзары къуымтӕ сафтид сты садур. Хӕсты уӕззау фӕндӕгтыл фӕцыдтӕн суангдӕр кӕронмӕ ӕрбаздӕхтӕн ӕмӕ мӕ хӕдзары дурддӕр баййӕфтон ӕхгӕд. Зӕгъ-ма, мӕ бынаты цы бакодтаис ды? Къола цал къахдзӕф акодта ирон театры сценӕйыл, уал фӕд уагъта. Йӕ цыфӕнды чысыл роль дӕр-иу афтӕ дынджыр сси, мӕ афтӕ зӕрдӕхъаргӕ уыдис, мӕ мадӕн ӕнӕ цӕстысыгкалгӕ нӕ фӕрӕзтой. Иннӕрдыгӕй та-иу уыди, комедитӕ куы вӕрдтой, уым дӕр ӕй баивӕн нӕ уыди. Уый диссаджы актер уыди, диссаджы рӕсугъд амонд ын балӕвар кодта Стыр Хуыцау, цӕмӕй йӕ адӕмӕн уал азы ахӕм диссаджы лӕггад фӕкӕна. Саламы фырты бирӕвӕрсыг курдиаты тыххӕй йӕ мысинӕгтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ радзырдта Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Дзгойты Аллӕ дӕр. Йӕ раныхасы руаджы курдиатджын артисты зӕрдӕхӕлар ӕмӕ цӕстуарзон хистӕры сурӕт цӕстытыл ирдӕй ауад. Хуыгаты Георы фыст пьесӕ ӕмӕ усы мадмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектаклы Къолаимӕ сценӕмӕ 100 хаттӕй фылдӕр рацыд. Цал хатты дын загътон хъӕбӕрӕй дӕр мӕм дзур, зӕгъгӕ. О, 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 Дженайӕн мын ӕгӕр фӕлмӕн уыдтӕ. Эх, Къолайы хуызӕн актеримӕ ма сценӕмӕ чи рацӕуы, мӕнӕ афтӕ зӕрдиагӕй чи акусы. Уӕдӕ нын импровизацитӕ та куыд кодта Къола? Иу хатт нӕм загъд кӕнын нал ӕй уадзын, ахӕм ӕлгъыстӕй кӕнын сценӕймӕ дын мӕм кӕсы, кӕсы, стӕй дын мын уӕд афтӕ, мӕ тӕккӕ дзургӕ уыдтӕн мӕ дын мын афтӕ, не фсин, сасир ма зӕгъ. Мӕ зӕгъын сасир, гъе мӕрдтӕм басир. Ӕмӕ зӕгъын ӕнӕ дӕу къахдзӕф дӕр нӕ кӕндзынӕн. Бирӕтӕ зӕгъын уарзын. Саламты Къолайы хъайтарты сурӕттӕ аивадуарзджыты зӕрдыл дӕр арӕх ӕрлӕууынц. Йӕ репликӕтӕ та йын адӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕссынц кӕм зонды, кӕм та ахудыны хосӕн. Ахӕм дыккаг нӕй, куыд актер дӕр, куыд адӕймаг дӕр. Йӕ уацмыстӕй та, зӕгъӕм, мӕнӕ дыууӕ чындзыхсӕв йӕхӕдӕг кӕй ныффыста, уыцы зӕронд спектаклы кӕм хъазыди, Къат Серафимы ном тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Йӕ уыцы фразӕ чи уыди, уыцы хъуыдиад мӕнӕ ацы хъуыддаджы тагъд кӕнын нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ-иу мах скъолайы рӕстӕг дӕр студенттӕ куы уыдыстӕм, уӕддӕр-иу арӕх дзырдтам, уымӕн ӕмӕ спектакль тынг уарзон уыди. Ацы хъуыддаджы Тагъд кӕнын нӕ хъӕуы. Саламты Къола, Ирон театры ӕрттивгӕ стъалы. Чи йӕ зыдта, сценӕйы йӕ чи федта, уыдон ӕй абон дӕр нӕ рох кӕны. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй канд курдиатджын артист нӕ уыд, фӕлӕ ма тынг уӕздан адӕймаг. Хистӕртимӕ хистӕр, кӕстӕртимӕ кӕстӕр. Йӕ фӕлмӕн дзыхы ныхасӕй ӕдзухдӕр адӕймаджы зӕрдӕ ӕлхӕдта. Скъолайы кинонывты дӕр уыдтӕн, сценӕйы дӕр йемӕ уыдтӕн. Ӕмӕ фыццаг хатт куы фембӕлдтӕн, уый уыди 80-ӕм азты. Ӕрыгон артист ма уыдтӕн ӕмӕ ӕвӕрдтам спектакль «Горькие на дне» царды бын. Мум Къола хъазыди сӕйраг ролтӕй иу. Ӕз та ӕрыгон артист хъазыдтӕн Алешкӕйы. Уӕд фыццаг хатт фембӕлдтӕн, ме бамбӕрстон, куыд диссаджы адӕймаг уыди, цы ӕгъдауджын адӕймаг уыди, куыд фӕлмӕн адӕймаг уыди. Мӕ сӕйрагдӕр та цы курдиатджын уыди, уый. Къола уыди тынг куыстуарзаг. Уымӕй дарддӕр ма фыста пьесӕтӕ ӕмӕ ӕдзухдӕр дис кодтам. Уыйбӕрц хъару ын кӕмӕй бон-изӕрмӕ сценӕйы, райсомӕй репетици, изӕрӕй спектакль, пьесӕтӕ ма зӕгъын кӕд фӕфыссыс. Саламты Къола ныффыста 30 пьесӕйӕ фылдӕр. Драматургы уацмыстӕй фараст ӕвӕрд ӕрцыдысты Ирон театры сценӕйыл. Абон дӕр адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕны йӕ комеди «Жалийы чындзытӕ». Уымӕн ӕмӕ йӕ мидис ахадгӕ у. Нырыккон царды дӕр ис ахӕм ӕфсинтӕ ӕмӕ чындзытӕ. Абонӕй фӕстӕмӕ ӕз сымахимӕ ӕцӕг Залийӕ, ӕцӕг ӕфсинӕй цӕрдзынӕн. Фӕлӕ йӕ зонут, ме уӕхсчытӕй уӕ уӕлдӕр не сбаддзынӕн. Не фсин! Йе ппӕт сценикон архайды, трагеди ӕмӕ драмӕйы, комеди ӕмӕ водевилы, сатирӕйы раргом сты йӕ курдиаты уӕрӕх авналӕнтӕ. Кӕд дӕ уырны, уӕд ис, кӕд нӕ, уӕд нӕй. Адӕймаг цӕуыл ӕууӕнды, уый ис. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры цалдӕр фӕлтӕры схъомыл сты. Саламты Къола сценӕйыл рӕсугъд ӕмӕ курдиатджын сурӕттӕ куы арӕзта, уӕд. Фидар ныфс уыд дуне не фаг, нӕхи Къола, ды бафыстай дӕ хӕс. Дӕ фыст пьесӕтӕ сценӕйыл цӕрынц, ӕмӕ цӕры дӕ зӕрдӕйы цӕхӕр. Дӕ тырыса дӕ кӕстӕртӕ хӕссынц. Нӕхи Къола, нӕ фарсмӕ дӕ ныр дӕр. Саламы фыртӕн йӕ рольтӕн ӕрмӕст сӕ банымайынӕн дӕр хицӕн равдыст хъӕуы. Йӕ тӕмӕнкалгӕ курдиаты фӕрцы арф фӕд ныууагъта адӕмы зӕрдӕты. Саламты Къола йӕ цардӕй ахицӕн 2030 азы. Ныгӕд ӕрцыд Намысы аллейы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъоцыты Алыксандр, Куыдзӕгты Азӕмӕт. Ирыстоны хабӕрттӕ.